Hei All India Radio Aizol ani chanchin thar kan ngai thlak ma in Amrit Mahotsav quiz result kan puang le dona nizana khan kan zona chu India rama British Viceroy nu nung ber khatunge ti ani a chana chu Lord Mountbatten ani menga mazat changin chana kan donga chungzinga chana dikron thon ma saber tu chu T Nixon kumsom ni panga sia ha me satla ani T Nixon kan lompui tak meu chia chang tu dang zong zong te chunga po lom thu kan soya kui se tun kar indine zan daruk le achan via kan nei le anga mintel pui le vek turin kan som chewani tona chuan chanchin thar lo ngai thla ila achiar tu le rem sang ral te Tuirial Assembly Bill in Thanthatna aman EVM te chu vote chiar na mun tura da in kal than vek anito Larsab Dr Hari Babu Kambam Patian Prime Minister Narendra Modi le Pope Francis te nimena Vatican City anin kom na chume lungpoi mo tak historic occasion ani ati rampuma COVID-19 shidana dose vai bel chaza paruk le nuai som pariat vel pek chu anito Uttarakhand lir the che suna thlenga mi som pathuman thi India chuan COVID-19 do konga hlo tunero pui tak chang chhozelin shidanna dose vai bel chaza chuang a pe chuak to a hedin mun thleng thei tura ma la tu doctor nurse le thok tu dang zong zong te All India Radio chuan jana chibai a hlana heti rol hian thleng alare lawa wangin film khur chun zom zel turin ngai thatu te kan ngen chewa vaccine dose la lakim lo te po la thwai turin kan ngen chewa bidang po la ve tura som turin kan ngen chewani sa ka hun pui lo thleng tura hian mai tuam na wa midang ngai lo kutle mai ti fai te lo ngai poi mo zelang cheu COVID-19 kai hnuai ria du nei chuan rampum huwa helpline number bial pakhat pakhat pani pathum pakwa pasari pariat bial pali parukle pakhat bial pasari panga ba ka Mizoram tan pakhat bial pani te hi biak po thei rengani tona chuan chanchin thari lo ngai thlak chun zamang u Tuirial Assembly Bill in Thanthatna aman EVM te chu vote chiar na mun tura da akal nan vek anito Tuirial Assembly Bill in Thanthatna polling party te chuan zan chan lai pel nu khan him takin scholarship an thleng kima polling party te hian in thlanna man ruwa EVM te chu him takin scholarship an thlen pui nuwa EVM te hi government scholarship College Multipurpose Hall EVM dana strong room da lutin kal nan ngalani a strong room kong khar kal lai hian returning officer pulal lom mamale general observer pu Mohammed Ali Shihab te antela election official thanem takba ka political party sang ayo te antel bok EVM dana strong room paramilitary force le Mizoram police ten chun zan zomin an venga naktip thole ni November ni jingda ria ta vote chiar tan ma zong chuan strong room hi hon aneto ri lawang pon to angin nimin khan Tuirial Assembly Bill in Thanthathe tuang te ka kalpui ni a vote om zong zong atanga za zela somriat pakhat point pani pakwat la a vote somthum pali chu COVID-19 shivei khungran lai te anni he biala hian Tripura in beng bel to bru vote nei zaruk somruk pathum an oma anjinga pakhat ma in vote an thlak lawani MLA nilai athia wanga Tuirial Bill in Thanthatna hian political party pali candidate den muntur chumi point an rel felta a polling station a vote thlak tu ber chu pizatangi kumsum kwa pasari mi ni in lungdai polling station a vote athla kani luang taka vote thla kani chungchanga scholarship borsap Dr H la thlanglian a chuan in thlan boy pui tu te MPF le media te chunga lom thu soyani lunglia RT-PCR khol bun leilo na tur tourist lodge zotlanga che that mek chu zo anito he RT-PCR laboratory hi October la chu nge zo tura sapet quarters wai me kai shruaya lunglia NGO sang ten sarkar an nge chu a in che that na zo anito a sakdan phunga chuan thathokatin soisel tur an shia ri lo thu lunglei sabet quarters wai me try tu te chuan an soi hemi chungchang hian sabet quarters wai me lunglei president pulal ro tluanga chuan khol dana tur shim che that na chu thanian shia thu le loma man ti thu soya engtin nge sarkarin atakin RT-PCR khol hi aron man don ti chu an ngai chang mek ni na soibo official takin sarkar takin tu thar don an nei lo ti so in pul ro tluanga chuan hemi chungchang a hian SEC kal tlangin engkim rel ani ti a thulom om lo lam thleng thut ta se SEC thutlun angin an kal don ti soibok thudon danin he building che that nan hian cheng noi somruk vel ruwa manani a building che that nai zo fel to po ni se ICMR lamin man phalna anon pek le phot angai don ani
Mizoram Larsab Dr. Hari Babu Kambam Pati chuan Prime Minister Narendra Modi le Pope Francis ate nimena Vatican City aning komna chumelung poimo tak historic occasion ani ati heme chungchang to chu asiama Larsab chuan khowela mi pui thlantin ramlian ber sarkar Prime Minister le khowela Christian Kaushan lian ber ho tulu ber in komna chu history le kabua tarlan po om via pani atia India Prime Minister le Pope in komna chu remna le muanna mishing te in ngei tla na le sako sang sang zui tu te in ria thiam ton atan rabithar kaina nia ngai thu soyeni Prime Minister chona thona le mi pui rong abol na mi hringte har sana to sang sang sutkian le ra theina bo angai poi mo le ti soyin hemi tan hian ma alana sa ti a hei Pope Francis an po panem nge ani nuwa mi pui te tan rong abol le na atho danen po inang le ani ati shwai to pani ten khowela sikle sa in thlang dang lam an ve lan dan po inang ti larsap chuan soyin hemi chungchang ai han ram sang sang te tho ho na apoi mo le ani ati bok India ram cha democracy huap zaw le huam zawani thopo tar langin Christian sa ko zui tu te chuan politics film sum don le ram reven him na lama nsadakin ram tan an tho hlo kan ya ti a India rama Christian chief minister pali lai an nom mek thu tar lang bok Larsab chuan Prime Minister kai shoina hnuaya sabka sath sabka vikas sabka vishwas sabka prayas thupui mangin ramin mason na kong chaktaka zo mekin rethei ber te po athleng mek ti atu chhuat chuan atar lang bokani African swine fever ASA vokpul she wangin nitin vokthia la omchungin atlem sot le a shrileng hi thunun ero alanilo Komin March na somni pakata tanga ASA vokpul shrileng wang hian karkal ta chung khan vokza somruk pali thi a karmasa pathiani khan vok paruka thi a thotania vok somli panga thi in tholenia somli nilainia vok somni panga thi a ningani khan vok somthum panga thi in zirtobnia pariat le inrinia pakwa thile ani wing khan ASA wangin vok som pani athile a heti hian ASA wanga vok thi chu sing ni sang ko zruk somruk pakhat atling ta a vok dang kaidar hlau wangin vok sing khajathum somriat swat ani to bok chanchin thar hi All India Radio Aizola tanga puanani rampuma COVID-19 shidan na pek be pui kalpui zelani a tun thlagin shidan na dose by bill cha paruk le nuai som pariat vel pek chu ani to ni Union Health Ministry soidanin darkar somni pali kal da chung khan shikai sing khat san ni zria somthum mu belani a shikai en kol line nuai khat singa sang ko jani somsari pani ommekin nizani somli pasari chunga shikai en kol light lember tumatlingani tun den mona shikai zinga za som ko pariat point pani BLN Koldam ania tun thlengin shikai vai bel chathum noi somthum paruk singa le sanga chuang andam to ani Uttarakhand na Dehradun Charata subdivision of Voinalir Theche sona thlenga mi som pathaman thi a midang pani in hliaman torbo President Ramnath Kovind, Vice President M. Venkaiah Naidu, Prime Minister Narendra Modi ale, State Chief Minister Pushkar Singh Dhami aten che sunat thleng chu poi anti thu soyin ti chung te hna torpuin an hlana liam te po dam le thoi turin du sagna an hlana ni Pumodi chuan Prime Minister's National Relief Fund atangin ti chung te hna zangna domna cheng noi ni theule liam tur te hna cheng singa pek ani tur thu soyani Iron Man of India Tiashia Sardar Vallabhbhai Patel pian champha za somli parokna voin khan ama ria rengna hun manani a New Delhi Patel Chowk alima President Ramnath Kovind Prime Minister Narendra Modi ale Union Minister ten pangpa randa ani Prime Minister Narendra Modi chuan Sardar Patel jana chibai hlanin Sardar Vallabhbhai Patel kai shwaina hnuaya India chuan chung lama tangin aniemo pon lama tangin aniemo har sanna engpo ma chhon theidin hmuna adingani ati Chanchin ti top na tlang pui Tuiril Assembly bial in thlan thatna ahman EVM te chu vote charna hmuntura da in kalnan vek ani to Larsab Dr. Hari Babu Kambam Patian Prime Minister Narendra Modi le Pope Francis ate nimena Vatican City aning komna chumelung poimo tak historic occasion ani ati rampuma COVID-19 shidan na dose by bill cha parukle nuai som pariat vel pek chu ani to Uttarakhand na lir theche sona thlenga mi som pathum an thi chuti zong chu chanchin thar kan pon thei chu ani